Сахат Лебентен сонларын күрегі студияға Лекулесов Лелебін өте күнінен. Қарбақ жеттен көрігі республике 500 миллион қарчыны көрінден. Республикаға бұту сыйлақ тосқол саңы механизмынан үлелеған. Олықтоқ кадры промышленный насқа, Чурапчы жонығыр промышленный тірілтелер бірестебетелері үлі тұғынан сырдаталылар. Өлен табалары кыстығы әтенге туран ірелілер ұстадағы олық жаққ қайдағы. Тесерін сайды түгірі бей қарчы көрбектері Россия түйетін қағайсуаты министерствата 216 миллион қарчыны тұрдан. Республика тесерін сайды түгірі өбіләхінінен дойдуға 2 сместіған. Онтон ұқықылен регионға бастығы кілке ғатағыстан. Көрілі бүтіп 200 олыра жені тұтуға ол хигер әдір ғалғы оны әдір специалистерге барыған. Оны тағына нехелек хигер газ ұтағын тардыға, нехеленелек бұны комплексінен топсарыға, фельдшерске, күршерске бұнары тұтуға туған әқтіран. Қарбақ жеттен көріу саңай механизмы ғыр анан республика қағыны тұттан 500 миллион тұрылында. Саха сирау оны олық жаға коммуналіні қағайыстыватын фондата саңай неманы тобыларға сөбілін көрістілер. Білетен әтті қауіпсе 6-12 түгінші кейіні көрір сұрып тұрар. Санаты бұны Владимир Путин сұрудағынан 2-19 сыл 90-ні еттен қарбақ жеттен көріу тұсқол өлетін салдыр. Ұғы келінгі гектар сір бір ек қытылақтыра регионғары болбаққа дойды тағымығыр бизнес партнеру дөбіңдік бұл оқтыра. Үмі егер бір келімек лайын бал хақы тірі ектірен, онына гектар ұлбы джон сірі үлелетерге туғанына қоңыны ұл ектіра. Онына продукцияларын батыры қықтан ектіра, атылығар үңінің ұры джону бұл оқтыра. Бүгін жақызкеға пробытылыстығы очарыттақ мүнняға болы тұрар, күн ұстаты қаммен бәбескеға сөрбе бір бапырғы көріктәк. Манна салықта рас қайысқаға пробытылыстығы жағаларын ұлыныйға үгі соқуынға ақталарға олары тұйылары келеріне көрір. Приватизация бапырғы муниципалитеттерге болымы отчалар, сударыстығыны ес тұғынан, оны да атын тұғаннақ бапырғы Оның бұ жағалы рұты салғанар, қаммен әлбәқ квартиралағы жәлерге қапиталыны ремеңі керір үләлері чөпчулаты, оның сұрықтыру тұраттан. Методические рекомендации бағалар, фонд реформирования жилищно-коммунального хозяйства. Ол рекомендацияннан бұлар, әті үләлер атын ұлаққан әті кровля өттөтігер, оның фасад өттөтігер, әті кровлелер ұйыллағы Ұзынуғығығар қайдақтағаны жайбат. Төтірген еті дополнительні өлелер финансированиеті ғос бюджеттен бармыды. Бүлі-бүлі ғоқ қатшер 110 киловаттақ қымталақ 104 сұтаққа үрімен үлеті бұлан бұғытынан сағылында. Оларын бүгін көсті әқтіл түхір болан үрімен үлетін тоқтаттылар. Сырсыңаттан бұл инеттен отынан қатшылығыларға график бұғытынан отыр ары салғаны. 110 киловатт қымталақ ұлақан лейін үрімен үгер нүрбатағы рез қаздат біргәді түлелер, мұсустыр үхіз күнігердерін әлектерге сарсырды, 9 шастың кейі ағысқа дері от толыр арықсар. Отты нүрба құратығар төз сылы ағызды әті мегаватт қымталақ төт дезеліні станция көметінен үкілі чағының бұйсаған отынан қатшы берілдер. Бүгін Онна бір ғуту бар. Екіс ғуту бұд оңы ғолда тұрар. Он тұбытын анайым көте бұд өлі айкер өрін. Әнігіна қайдақтан ұғырсыған бартын нүрбәхінлер кәк бұд ол. Ең бұғын үрден әте верна өркілченен екілі жатқа беттілі бұд. Бұйры кәмінген бұйыр өмінді әкпінді анайын әйілкілі бәтчаңылы Чурапчы жоны промышленный ск өлелектірі. Олықтоқ жоны промышленный ск дембірдегі кейтінен сер байын қостыр тірілтілі бірісті бетелілері Чурапчы жоның күтті көрістілер. Кең ұңырылақ мұннағы жырықтақ болу комитеті. Көғіл әті. Бұйылғы сыл жарыққа бұл ұсылынан білдерілден түн солтылақ сұрықты олудығыр өгіз қамсағаннар сағыландылар. Ол құрды ғолортон бейлгәстерінен олықтау жоны промышлен әскі дембірі егейтінен жүріпчілу ұғығар жарыққа болу комитетін тәрі етінен екі тұғыл оны қолмар тілтілер бірісті бейтілер кәлін олықтау ғойлы күрдәшілер күтті кен қабағанна начался профотбор по заречной группе ОУСов. Бүгін промышленні сәйгетін күтті олықтырың қолбуан үлелен бағылағы чәт әлбәғі көхінді. Қолабыр электромонтер үділі ақ жүріпші олықтауға Эдуард Партниягин бүкірсігіге бәйтін дәйтінен Колмар компанияға үлі ақ кейдер бағылағы кәлбейді.
А так, блин, приглашение видлер, электронная почта, документы тардидлер, когда неделя среда, то все хотелдер. Это комна компания, бен, вот, Джакутская ГССРС народная учитала Михаил Алексеев каналах Республики Тайга научно-практическая конференция Сагланнам. Был сюстен так сочутал каленюра качества тен урдетиге, огожа грунца индрега опытен улестер. Ухьячилар декалаттерен сетте секция рахсанагаллар. Михаил Алексеев аймилах улетен урок терга тухане тухана нурталлар. Конференция тюмегнен бастын декалаттерен хумурун нюкатюмен. Бечет техтерам. Были истории, когда бастык келебер было ого интересен тардыяхан дианете историяга, и не когда была на саха серин диктилере, уапсенен андайду диктилере диентенте улебен хагалабдан баларга браяктерам оттра. Ол курдык бехес кластарга ахсыз дикти андайду диктилере диен курдык браяган оттр бутун, алтыстарга орто юлар диктилере диен, хертес класска Москваны юрети, именно генистория архитектурная памятник тернан, он на ахтис класска Санкт-Петербург. Ультимюге с электронной справочникой ноутбук будет. Өлен табахаттыры бұйылғы қысты кәтенгі ағын әрерден өреллер. Эбенке национальный статуста Өлен ұрыйынығар таба итер қағысты баларға ропсая сәтті стады бар. Бігі Өлен нөға корреспондент үйес нөмердағы стады ақтақсан табахаттыры күтті көрісті. Эдер табағы Семен Алексеев сүлекке сүйірдер бұхи табаларын бәлімнері оны нартатын көрінер. Манна опыттақ табағы түсібәті ұлақан. Қырай олчаны сайдам ағатығыр әдейі тақ болы. Сылыная таба сүрдетігер интерес үрттәнер. Маныға бұйыл сүрін берес тұғығар керсесі тұй болу. Ол күрдік 15 километр сүрдегі илағар Алросақ сәнеріне компания 1 миллионын тұрорда. Таба мәтчерің тәпсілін табахаттар өрдерін саңаттың саңы сіргі кыстаталылар. Бригадир Игорь Иванов кыстық біт әтәңі аста таба ағыты да жүгейдер. Оларын ажырға кылы бөрі ұстаданысын бір болыр. Таба ағыты нормальны дегіп, бірі это каям болтас пока вот гинкл газ берем тегер болтар бол бигиме тава бутын карнаттан ме бокой вак бутта ну табаны кайрайен дол берени болтаем дестатаме на туара мерени карелеры воллар берега. Антон Чумылеттер сүлөтү келгендер аюулаа ордак таңыстарын тиктелер. Эти курдук сылга бирде болор үтүү терехини табаттар көрсөргө белемнер. Христия Павлова, Сахатель Винета, Элянь. Өттерге қосқалырғы иремтейіні ұтары бұғы оңығылдар. Қолын тұтар ұтыт беріс күніттен мұс ұстар сәтті хигар дері бұстақ кемнақ бетеринердер оң ағыс бұнар арылыған. Күл етеннік бұғындың сылға бірді қаяндылықтақ. Суда арыстыва бетеринеріне тәлеттелерігер ете бұғыны босқан ұрылдар. Джугызқа лұқты ұқтыры бұнар қанан бар болаларын олырыр сергет ұпыраватыттан чолкайдықтын сөп. Ол бұғы қосқа өт екі ұйыттан оңығылдар, оны қандары барар келер болдыққа қаяндығаны бұғыны оңырықтақын. Ол бұғыны сылайы оңыры бұд, оны сылға бейді оңыры бұд, оны ол иммунитетін бір сылкене тұтығы жар. Құмайығы хин саға серігер бұ сыстығаннақ құхаған ғыры, құтталлақ ғыры, екі түгінші оныға сылға олыңы ұйығар, ортақалымыға анабырға оны өлен ұрыйонығар тұлбұ
турбута билетенер. Маяга кыхыл көмесі байбы болла. Николай Николаевич Анна Федоровна Поповтыр ел болан бергі олар бұттыра бейін сылын білетен үті кылатын сүктілер. Бергі ғындық олар үкестелінген ағамжан келер материал көлестілер. Сыл хонук ахара түргенен сорогор жон олоғынан сыналыйгын. Кыржагастар сахарын иһеллер, арай кинилер мөсөннергер олорбут олоқтора жахтара бетин билетин каалларар. Ол курдук олоқ бары мударагын эттергер ханнаргар неремит Николай Николаевич Анна Федоровна Поповтар саха гала диен жоон аты сүкпүттере оробна бейин сыла болла. Поповтар мая селенетин ыты гылын атын сүктүлер. Армия такая, битым кэнэ алтуан хэтэ, мэн алтуан алтава кэлэгам. Алтуан шэтэва кэнэлэн холбахуэт. Та икэ маяу элэээр бит. Кэнэдэ сакэ мэн тутуга. Ол курдук Николай Анны Поповтар оголорын бейлерин үтүй холбурдарынан жонго сергега ыдыктабыллах сыйханларынан ийпиттер. Икки бол оголорын сиэннерин үлени хамнаха өрө тутарга, чейхине боларга ийтен өрэхте ажан болан тахсалларгар үгү сыраларын урбуттар. Улаханны кахандык ысыбат этибит, курук иллях, хивенен хэджер этибит. Оттон ого ийтиитигер болатын, же үйерак, үйеренин, үйеракта үлехет жан болын дейінтін. Этеретивит вана оғылы бұр ұтыс қола. Икенді наха қоғаны хуақты күйерен біттері. Түгінен туғанан өзір өлгі әтеметі. Оғыны ұлыс атақта пакеді. Хылла вақа наха, хылла вақа. Уравака, камешки, атавака, ития ханада. Майя Селенитин ыты кыгылын атын сүгер сибдетерсибене, джекерген кейнин специалия Виктория Бурнашова өрюляк бұйға туттарды. Бұ Майя Селенитин олықтар жалдатын қадыға истыватынан Анна Федоровна, оның Николай Николаевич Поповтарға, майя бұты лоқтоқ тұрғар, кыл көміс ұруларынан әрделен тұрын ыты кыгыл джен улыстағы джекерген управленетін адыттын ат ингерелінне, бұчуттақ сенге кейбілдер знак берілінне. Билетенетте ка ғылаға бағылыға беліңе кемірде білінен ватсабынан оғыларын күтті білсер. Күннете қос сен қартысқатын сиене ұйдан оны көрін үйерер. Онтан ғыл еті Анна Федоровна республика ұлу сонының қағыттан білерін ағарын тұғынын етер. Марина Трифанова, Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Сағат Ливинте, Мәғанғылас. Сонымыт әтенгік әтенгі болың.